saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 1 wa wĩoo, mũsyaĩĩsya, nĩ na wĩkwatyo kana nĩ watinda nesa wa kwambĩlĩlya wa ũmũnthĩ, matukũ 23, mweinĩ wa katatũ, mwakanĩ wa 2026. Nĩ mũvea nũndũ ũsakũa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, kwĩthĩwa kĩsese kyaku kya ũkũmanyĩthya kĩla ĩvinda. Ndiũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Mbee nĩ amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye o kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Elezeni dunia nzima kwamba Kenya Police Service is a terrorist organization. Raphael Tuju kumbũka ĩtina wa kũwetwa ta waĩte kuma Wathanthatũ wĩoo na kwĩkĩwa mbĩnĩ nĩ maovisa ma volisi. And I'm just asking him to work harder and make sure that we get capitation on time. Ngavana Wavinya Ndeti kwenda silikalĩ nene yongele ilovia ila ĩvathĩaa masukulu kwaĩlya kĩsomo. Hawa watu wa makelele na chuki na sijui ukabila na nini, hawa nitawamalizia asubuhi, haiwezi kufika breakfast. President Ruto kũendeea kũkima atongoi ma ũlei aiweta ta mate na agenda ĩtethya mwene nthĩ. Nĩvatonyeka mũsumbĩ namwĩsũva, ta no vatonyeke, no akasye kyaũ kĩĩ, wĩseethĩa ithyĩ nĩtwakwata ũtethyo kwĩsĩla kyaũnĩ kĩĩ. Na ndambũka kũtambaĩka kĩaonĩ kya NGO, ene nthĩ maendeeye kũkũnwanĩa metho na mũisyo. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, mbua nĩendee kua. Ũkunĩkĩli wa nzeve ũiweta kana mbua ĩĩ nĩtonya kũendeea na kua na ĩyĩthĩwa yĩ mbingĩ mũno. Na ĩndĩ ũtao nũendee na kumw'a nĩ silikalĩ na mũvea wa ũkunĩkĩli wa nzeve, ĩndĩ amwe ma ene nthĩ no manaendeea na ũthaũka na mbua ĩla yĩendee na kua, aingĩ mailika mbũsĩnĩ na kũinga. Na ĩndĩ ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, twenda kwĩw'a ũtao waku kwa Akenya kavindanĩ ka mbua mbingĩ yĩendee na ũkũsĩĩwa isionĩ kĩvathũkany'o. We ũtao waku nĩ wĩva kwĩ Akenya kavindanĩ ka mbua mbingĩ yĩendee na ũkũsĩĩwa isionĩ kĩvathũkany'o? Tũma ũtũmani waku kwa 23915 kana kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, na nĩngwĩthĩwa ndikunĩkĩla mawoni maku tũendeete na vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende etwalĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩa maũvoo maitũ nĩ kana ũla waĩ minista wa maũndũ ma nthĩ sya nza silikalĩnĩ mbĩtũku, Raphael Tuju, nĩwaumĩla mũthenya ũmwe ĩtina wa kũwetwa ta waĩte na nzeke kũnyaĩĩkw'a sya kana nĩvatonyeka akethĩwa anatekiwe nyala. Aineena ĩtina wa kumbũka, Tuju nĩwaweta kana aneekie kwĩvitha oona ngalĩ ĩmwe ĩmũatĩĩe na alasimĩka kũtia ngalĩ yake eevitha, na vala maovisaa ma volisi mamwĩkĩa mbĩnĩ ĩtina wa kumbũka kwake mwaka mweũ. Ena ĩlivoti. Ĩtina wa masaa 24 atesĩkĩe kũla ũĩ, minista wa tene Raphael Tuju nĩweeyumĩlya, na vala ũkũweta kana atonakĩisye thayũ wake ĩtina wa kwĩsikwa kũatĩĩwa nĩ ngalĩ mũthemba wa Toyota Land Cruiser, na ĩla ĩtanaĩ na number plates. On Friday, I noticed when I came from petrol station, which is just Shell petrol station, that I was being followed. Because it's easy to know when you're being followed. You drive, you slow down, they slow down, you overtake, they try to overtake. And after that incident, of course, I reported to Karen Police Station. Then again, the same vehicle, a Land Cruiser, and this time a little bit more concerning, the vehicle didn't have plate numbers. So I got very worried. Ĩtina wa Tuju kumĩla, nĩweekĩwa mbĩnĩ nĩ maovisaa ma volisi, na vala atetei make matongoew'e nĩ ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka maweta kana maovisaa ma volisi ta matũmĩa vinya mwingĩ kũmwĩkĩa mbĩnĩ, kĩndũ kĩla kyatia Tuju na maũmĩsye. We obliged and agreed to come. Even before he could go to the OB, they started pushing him into a Subaru. We resisted. So as we speak, Honorable Tuju is unwell. They have hurt his back following the accident that he had. We do not know why he has been arrested. We cannot tell. But we want to tell the members of the public to make sure that we stand in for each other. The members of the public, we must stand in for each other. Ona ũu wĩ o vo, mũvĩa wa kwĩka ũkunĩkĩli syĩko sya ũsangĩli, DCI, nĩwavĩĩe ĩtheka kwa Tuju, na vala director wa mũvĩa ũũ, Mohamed Amin, watũla mũtĩ Tuju kwa kwĩvitha, iweta kana ĩlungu yu yonthe Tuju tonevithĩte nyũmbanĩ kwake kĩsionĩ kya Karen, kaũntinĩ ya Ilovi. Following the family's initial denial of access to Mr. Tuju's residence along Mitu Drive, the National Police Service escalated the matter with utmost urgency and utmost resolve. A combined operational team comprising of uniformed police officers and experienced plainclothes detectives was immediately deployed to secure the location and, in particular, the residence of Honorable Raphael Tuju. These theatrics must come to a stop. And these repetitive theatrics must come to a stop. And I want to ask the judiciary to become very vigilant. If we bring people who are abducting themselves before the court of law, you must take the severest action against them. Because then, if you don't, you are going to create a very bad culture in this country. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩ ta wa mwaka mweũ. Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, Mũandu Wavinya Ndeti, nĩwakũlya silikalĩ nene kwĩsĩla mũvea wa kĩsomo kwongela ilovia ila ivathĩaa masukulu na kũĩkĩĩthya kana nĩsyavika ĩvindanĩ yĩla yaĩlĩte, nĩ kana kũtonyethya masukulu, kana kũĩkĩĩthya kana nĩsyavika ĩvindanĩ yĩla yaĩlĩte, nĩ kana kũtonyethya masukulu kũthũkũma nesa. Aineena sukulunĩ wa eĩtu wa Machakos Girls kyathĩnĩ kya mũthenya wa kĩsomo kana Academic Day, Ngavana Wavinya nĩwaweta kana kũselewa kwa ilovia ithi nĩkwĩthĩĩtwe na ũkũno ũthũkũminĩ wa masukulu, na vala ĩngĩ wathingĩlĩĩla kana silikalĩ yake nĩyĩyumĩtye kũkwata kĩsomo mbau. Daniel Mwongela ena maũvoo. Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ ndaneenea sukulunĩ wa eĩtu wa Machakos Girls Senior School nĩwaelesya kana ve na vata wa silikalĩ nene kũlekasya inandũ ila sivanĩĩwe kũtw'ĩka kĩsomo. Ndaweta kana kĩsomo nĩkĩendee na ũtũeka kumana na silikalĩ nene kwĩtha ĩteosa maũndũ ma kĩsomo na ũito. And I'm just asking him to work harder and make sure that we get capitation on time. Because you see, some of these schools, you know, the children are many. You have seen, like, here we have over 1,000 and something students here, over 1,700. So it's just important for us to bring whatever is needed on time so that the schools can run smoothly. And we also have to work together. Ũndũ wĩ o vo, nĩwathingĩla kana silikalĩ ya kaũntĩ nĩkũendeea ũthũkũma ũndũ vaĩlĩte mũveanĩ wa kĩsomo na kũĩkĩĩthya kana nĩyaongelanga kĩlungu kya basarĩ na kũvikĩa amanyĩw'a kuma mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini. You know, that is the work of the members of parliament, yeah, to give bursary. But what we have done, we just signed an agreement with them. This term, we are giving 120 million, and next term, we are giving 160 million. We are increasing our bursary. Vile nauliza tu, ni hizi vyombo za shule, pesa zijaribu kufika on time, because this is the biggest investment we have, is our children, and I'm sure that will be done. There are always hiccups when a new system comes, but now this system is getting old. Let us get out of those hiccups and make things start moving. As I say, this is the biggest investment we have for our children. Nĩ ĩtambya ĩla yakathĩĩwa mũno nĩ ene syanda mũveanĩ wa kĩsomo, evo director wa kĩsomo kaũntĩnĩ ya Masakũ, Margaret Mwirigi, na ene syanda angĩ ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ kya sukulunĩ wa eĩtu wa Machakos Girls. Her Excellency is supporting so many vulnerable children in this county. This year I witnessed the vulnerable children, 17,000 have been taken care by Her Excellency, including the personal effects, uniform, training, mentorship, and now after that, she has taken them again to get skills, competencies, and knowledge, so that after that, they'll serve this country as equipped students or equipped citizens. And therefore, after that, I have witnessed her giving them again the equipment to do the work. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma sukulu wa Machakos Girls, kauntinĩ ya Masakũ. President William Ruto nĩwaendeea na ũtũla mũtĩ atongoi ma ũlei kwa kĩla waweta ta ũteti wa kũĩmĩa kĩmena na kũmaany'a Akenya, vala waweta kana akamasinda ũnyuvaninĩ mũnene wa mwaka tũendete nũndũ maina agenda matonya kũtavya mwene nthĩ. Aineena ndambũkanĩ ya maendeeo kaunti ya Migori na Homa Bay, President Ruto nĩwaweta kana silikalĩ yake nĩendee na kwĩanĩsya kĩla yathie mwene nthĩ nũndũ ena mũvango mũseo. Susan Kavili ena maũvoo. President William Ruto kwa ĩvinda ĩngĩ nĩwakany'a atongoi ma ngalĩko ya ũlei ĩũlũ wa kũtwaĩsya ũteti wa kĩmbaĩ. Vaa aiweta kana siasa sya ũkavila na kĩmena iyĩna mwanya vaa nthĩ ya Kenya, na kwenda atongoi aa maumanwe na mũtuo wa kũaany'a ene nthĩ. Kiongozi yeyote katika Kenya hii ambaye lugha yake bado ni nyinyi Wajaluo, nyinyi Wakalenjin, nyinyi Wakikuyu, nyinyi sijui Wakuria, nyinyi sijui, huyo ni kiongozi kumbafu. Huyo ni kumbavu, huyo ni kumbavu ya mwisho. Viongozi kama hawa hawana nafasi tena katika taifa letu la Kenya. Hawa wananchi hawa tusiwagawanye kwa misingi ya kabila. Hawa wananchi ni wananchi wa taifa letu la Kenya, ni kweli ama si kweli? Na siasa ya chuki na ukabila na kugawanya watu na ubaguzi haina nafasi katika taifa letu la Kenya. Wale jamaa mkiwasikia, kazi yao William Ruto, William Ruto, kabila hii, kabila ile, kabila hiyo. Mpango ya maendeleo hawana, sera ya maendeleo hawana, maono ya maendeleo hawana. Aineenea kauntinĩ ya Migori na Homa Bay ndambũkanĩ yake ya maendeeo, Ruto nĩwathingĩlĩla kana atongoi aa maina mũvango wa kũalyũla nthĩ ĩĩ, ayathana kũmasinda nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene wa mwaka twendete. Na mimi nimeshawapatia ilani wale viongozi wenye pepo mbaya ya ukabila na chuki. Kazi yao ni kuongea ukabila usiku na mchana, kugawanya wananchi. Hawana maono, hawana ajenda, hawana mpango, hawana sera. Mimi nawaambia, Kenya imebadilika, my friends. Hii Kenya, wananchi wanataka kujua ya kwamba barabara yao itatengenezwa namna gani, masomo ya watoto wao itaendelea namna gani, matibabu itapatikana kwa njia gani. Hawa wanataka kujua stima itafika makwao lini. Na mimi sitarudi nyuma. Hawa watu wa makelele, hawa watu wa makelele na chuki na sijui ukabila na nini, hawa nitawamalizia asubuhi, haiwezi kufika breakfast, nitamalizana na hawa. Kavindanĩ kau, Ruto nĩwaweta kana maũndũ onthe wathanie ĩvindanĩ ya kwĩkũnĩa maleve nũkũvikĩĩa kwĩanĩsya. Ĩngĩ ayasya kĩla mũtongoi akakũnĩwa kula kwĩanana na ũthũkũmi wake. Nimewaambia wale ambao wanajaribu kushindana na sisi, nimewaambia hawa wananchi wa Kenya ni watu wako na akili mingi. Kila kiongozi anapimwa na ile kazi amefanya. Hakuna mtu atachaguliwa kwa sababu ya sura yake ama kabila yake ama fitina yake. Kama mtu hana sera, mtampatia nafasi? Kama mtu hana mpango, atapata nafasi? Kama mtu ni wa porojo, atapata nafasi? Kama ni mtu wa fitina, atapata kazi? Kama ni mtu wa ukabila, atapata kazi? Ile mambo yote tuliwaambia Wakenya, we meant it. We had a plan. We had a program. And that is why today we are unveiling these affordable houses. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Susan Kavili. Ndongoi ya aka kaunti ya Masakũ Mũandu Joyce Kamene Kasembe nĩwendaa President William Ruto kwĩtĩkĩla kũkosowa nĩ ngalĩko ya ũlei vate kũthata kana kũtũmĩa ndeto sya numano. Kasembe aineena nthĩnĩ wa ndambũka yake kũya Matũngũlũ kũneena na makundi ma mwaitũ, nĩwaweta kana vai vata ateti kũtũmĩa ndeto nthũku yĩla meũneena mbee wa ene nthĩ, na kana ũthatu wa President Ruto umanĩtwe na ngalĩko ya ũlei kũkosoa silikalĩ ĩũlũ wa ũtongoi mũthũku na ũlũsani. Boni Mũtĩsya ena ilivoti. Kasembe aineenea kũya Matũngũlũ aweta kana kũneena naĩ kwa President William Ruto kumanĩtwe nake kũkosoa nĩ ngalĩko ya ũlei. Kya vata nĩ etĩkĩle kĩla ngalĩko ya ũlei ĩkũweta kwĩthĩwa maitetea mwene nthĩ na maũndũ kĩvathũkany'o maendee na ũvinyĩĩa ene nthĩ vaa Kenya. Ngewa ĩno ya atongoi ya wĩtĩthĩte maineena kana maitamũka ndeto ite nzeo kwĩvĩkana ta atongoi. twambĩĩe na mũsumbĩ, nũndũ ũsu nĩwe mũtongoi ũla mũnene nthĩnĩ wa Kenya. Nasye nĩ very disappointing, na ndyasya vatonyeka vandũ va andũ kũmya ngoo. Nũseo tatavw'a na takanw'a nĩ mwene nthĩ, nũndũ ĩwe ũtũandĩkĩte kĩla ũmwe witũ twĩthukĩĩsye na tĩirekebisha. Vaa Kasimbe olota kana maũndũ ma ũlũsani nĩmekathĩĩe na kwĩkinyĩa mũno vaa Kenya. Nĩkyo kĩtumi kĩnene silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩtenda ĩtĩkĩla ũkosoa nĩ ngalĩko ya ũlei, kĩndũ kĩla matesa ũngamya. Tũ rectify, tũ rectify. Na nyie nĩasyo ta opposition, wĩa ũla tĩnengetwe nthĩnĩ wa katiba nĩ wa ũkosoa silikalĩ vala tĩkwona vena mathĩna. Na nyie nĩsĩ nesa ĩvyũvĩ yĩĩ yĩsovika vau, no ũng'ei ũla ũendee. Na eka tĩtye ũng'ei ũng'ei, na tũikambĩĩe kũumangana. Eka tĩkakosoa, tĩkaweta vala vaendee naĩ, ĩla twakũlany'a-ĩ, vaya Portland, tĩnoonie yateewa, na ĩnateewa na half price. Na Akamba maitũ, na mwene nthĩ ũnaĩ vau, akimangĩwa nyũmba, na atw'ĩkĩka vai mĩsyĩ. Surely ta atongoi nĩtaĩle ũkilya. O ta ũu nĩmaweta kana vai waĩlu atongoi maendee na ũsũngĩlana na kũneena ndeto sya numangano kana syĩ na ũthatu kwĩ mwene nthĩ, kwĩthĩwa mataasa kwĩw'a kũtwaĩĩsya maũndũ ta aya, na ĩla meũneena maendee na kwananga ũthyũ wa nthĩ ĩno ya Kenya. Na mũsumbĩ ndakew'e woo na ndakathakanwe. Nĩ ethukĩĩsye na aisisya kĩĩ kĩũneenwa nĩ kyaw'o. Thĩna no akambĩĩa ilĩĩlwa syĩndũ itevo. Nũkũlĩtw'e ngewa ya privatization. Andũ ĩmaneenete ngewa ya Safaricom. Andũ makaneena ũvoo wa pipeline. Syĩndũ syonthe wĩtaĩ na ũita syĩteewa andũ me Tanzania, tĩyĩwae tĩthooe shares ithyĩ ma kũũ Kenya. Kĩndũ kĩu kyatwĩw'ĩthya woo no mbaka tĩkaneena. Lakini nĩasya all in all, tĩtũnge mĩtwe nzama. Ngewa ya kwĩvĩkana. Nũndũ nyie nakwa, ĩsu nĩyo ĩnaĩ lowest level ya kwona mũsumbĩ mũima. Tĩ na asumbĩ mevo maĩvo before ana, na ndyaaona ũmwe ũstripĩte that law. Hiyo ni makosa, wacheni turekebishe na tusonge mbele. Tĩ nthĩ ĩngĩ. Kuma Matũngũlũ ya ĩũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nĩmũvea Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsye ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, twenda kwĩw'a ũtao waku kwa Akenya ala angĩ kavindanĩ ka mbua yĩendee na ũkũsĩĩwa isionĩ kĩvathũkany'o. Nona mũndũ kwasya etawa Maria kwĩsĩla nthĩnĩ wa channel kitũ kya YouTube ekũlya, ĩndĩ mũsyĩ Kenya kwĩna thĩna mwaũ? Na ĩndĩ kwĩna thĩna, no mbua yasya e nthĩ ya US. Ũngĩ akasya etawa Mwanzi Kĩmanzi na akasya kĩla mũndũ nĩ esisye, na woona mbua yaingĩva vatonyeka, ĩkala vala ũĩ, ndũkatate kũinga ũsĩ, ũminĩte na kũtũla, akasya thayũ waku wĩ na vata mũno. Kwĩsĩla 23915, ũngĩ akasya nĩ Mbondia Nzive kuma Kaivĩsĩ Kitui, andũ mwa nĩngũmatavya maikalike kĩw'ũ moona kĩ kingĩ, kava makakoma kũla kĩw'ũ kyamavingĩa na makinga kyavĩta. Mbondia kuma Kaivĩsĩ. Ngekasya nyie kĩla ndonya kũtavya silikalĩ nĩ kana ĩsũvĩe andũ mayo, sana sana kũla kwĩthaa na kũombokanga kwa mũthanga. Andũ asu masũvĩwe na lĩu na kũndũ kwa ũkoma, o na ethĩwa mekomboewa nyũmba soko mekale kw'o nginya mbua ĩthele. Na syana sya masukulu nasyo isiw'e mũno nũndũ wa kũinga mbũsĩ na kũvalũkĩlwa nĩ ilasi. Akasya etawa Alex Mwana Mũthĩni. Akasya aendee na kwĩloela vilingi wa maũvoo e ngalĩko sya Ngilelia Ĩthanga. Na akasya atũkwatĩtye nesa nĩ mũvea. Na ĩndĩ we naku ũtonya ũtaa Akenya ala angĩ ata ĩvindanĩ yĩĩ mbua ĩendee na kwingĩva, mbũsĩ siendee na kusũanĩa kĩw'ũ? Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Ketha ndũthĩna ndũke, nĩ kya vaita ũitwe. Kwa ĩvinda ĩasa, mbaĩ ya Mũkamba nĩyĩthĩĩtwe ĩikeng'wa na kwasya mbesa mbingĩ, asyai makathoosya indo na mĩũnda, maimantha ũiiti vate kũtetheka. Ĩndĩ yu, maũndũ aa nĩmaumisye mũthya. Vaa Nature Vital Wellness Center, ungu wa Doctor Simon Kitusawa, nĩtũmũeteie ũsũngĩo wa mathĩna aa, nũndũ ithyĩ tũitaa mawau onthe ateo ndũũka. Nature Vital Wellness Center, twĩ na ũtũĩka mwĩanĩu, na nĩtũvĩtũkĩthĩtw'e nĩ silikalĩ kũiita tũitũmĩa na natural medicine, ndawa ila tumasya nthĩ ya China kana traditional Chinese medicine, Malaysia na India. Vaa vai kũthongelya, na ithyĩ tũikimĩaa andũ mĩtĩ kana kũmanenga syĩndũ makatheũkye. Ũkai inyw'onthe ala mwalaw'a nĩ mavĩndĩ, mathĩna onthe ma ĩvu, sukalĩ, mĩtambũko, kwambatwa nĩ nthakame, allergies, na angĩ maingĩ. Ndambũka sitũ kyumwanĩ kĩĩ silye ta ũũ. Wa kelĩ wa matukũ 24, tũketha Nungunĩ, vau Ũlĩlĩnzĩ Petrol Station. Na ĩndĩ wa katano wa matukũ 28, tũkethĩwa Kambu, Sidamo Hotel. Na kwa maũvoo mbeange, no tũthoke kana ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Nature Vital Wellness Center is your home of total wellness. Nũkũtetheka na wĩti mwaĩlu. Chandu Bright School nĩ sukulu wĩna ũtaalamu wa kĩsomo kya matukũ aa kya CBC na CBE kuma pre-unit, primary na junior school. Chandu Bright School nĩ ya mĩvaĩ yonthe, yaani nĩ ya ivĩsĩ na eĩtu, na mwana no asome aikoma sukulu kana akasoma aiĩnũka. Sukulu wa Chandu Bright School wĩ vandũ ve laisi kũvikĩka, nũndũ wĩ lelũnĩ wa kuma Kathiani kwelekela Kangundo, kĩlomita ta 2.5 kuma sokonĩ wa Kathiani. Kuma mwaka wa 2014, sukulu wa Chandu Bright School nĩũandĩkĩthĩtye maũsũngĩo maseo vyũ nthĩnĩ wa mĩtiani ya KCPE, o na nthĩnĩ wa mĩtiani ya KJSEA ĩla ĩnatwaiwe 2025, mbee wa syana 40 inakwatie maksi 70 ĩũlũ wa 72, vala inekwatĩie myanya nthĩnĩ wa masukulu maseo ma senior schools. ICT lab sitũ syĩna tablet sianĩĩe kĩla kana. Science lab sitũ nĩ sya kĩũmũnthĩ, twĩna swimming pool, na twĩna mũũnda wa kũsomethya syana ũtaalamu wa nĩma ya matukũ aa. Mwĩana wa mwana nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku, na nĩkyo twĩna iwanza nzeo na alimũ mena ũtũĩka wa kũvundĩsya syana maũndũ ma mathaũ, kũea inengo, na kũvundĩsya syana mwĩkalo mũseo wa maisha, nĩ kana ayuma sukulu ethe e mũndũ wa kũtethya kĩsio na nthĩ yonthe. Neena na Chandu Bright School kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0705234763. Chandu Bright School, Oasis of Excellence. Nthĩ ĩno ve andũ mawonie, ũkesĩla kyandanĩ kya kyuu kya kĩkw'ũ, ũkailitwe nĩ maisha, ũkona nthĩ ta yathela. Neekĩie saii syĩndũ 38 ila ikangwata. Neekĩwa mũthungo. 38. 38 consequences. And the 38th consequence was death. Te ve Nissan ĩngĩ yũkĩte. Na kwa bahati mbaya kwayĩthĩa kũũ kwa Nissan ĩĩ yũkĩte. Na ĩsĩ nĩĩsembete. Ĩĩ. Kwatilwa vau kwa vau. Kũũ kwathi ũtee, nakwa nathi ũtee. Ũkavinyĩĩwa, ũkathiwa ũkavinya ta nganũ, ũkasisya mbee, ũkalea kwona kyeni, ĩndĩ mũthenya ũmwe ũkakwata ũkũsĩ. Ve ngewa sya andũ mesĩlile kĩvindunĩ, kĩvindu matonaa mbee, ĩndĩ malea kũkw'a ngoo, na mũthya kweethĩwa kyeni na ũtanu. Awethĩa na mwĩ mbau, ndwakwata ũmwe. Na ĩmwe fresh, kana nĩ mĩkũũ? Very fresh. Mũsengy'e ũndũ ũmwe. Ĩĩ. Waĩlwa mbĩa congratulations ndwĩ kũkũmwe. Oyu mũndũ ambete pressure syake na ilo syathũkĩa ũla mũndũ athũkĩa mũsuvyo. Kĩlungunĩ kya Verovero Show, kĩla kĩkakũkĩa kĩla wa kelĩ saa 2:40 sya ĩ ya wĩoo, tũkakũetea ngewa ii, kũkwĩkĩa vinya, kũũnenga wĩkwatyo wa w'o, kana ona wesĩla mwakinĩ, no kuma wĩkenga ta thaavu. Vaa ũkakomana na mwene nthĩ taku wesĩlile thĩnanĩ ũtathimĩka, ĩndĩ yu ena ũkũsĩ, ngũmbaũ, atongoi, atanĩthya na atandĩthya makũnĩte maũndũ ma kũtũmĩka ta ngelekany'o, ala malĩle kũkw'a ngoo, ũkasoma, ũkatana, na kũmanya kana wĩna ũtonyi wa kũvĩndũa na kwaĩlya thayũ waku nũndũ ndwĩkw'a ngoo. Kĩlungu kya Verovero Show nĩ kĩla wa kelĩ saa 2:40 sya ĩ ya wĩoo, wĩ nake Veronica Syombua Willy, va Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na ũkũmanyĩthya. Ĩvindanĩ yĩĩ kũendee na ũkũsĩ wa mbua ya uo wa mbanga, nĩendee na ũkũsĩ wa kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o o ũndũ ũmwe na maũndũ ma ũkui kũtambaĩka vala ene nthĩ maendee na kũkũlw'a mesũvĩane na mbũsĩ syĩ kĩw'ũ. Ũmwe wa atongoi ala methĩwa maikũlya ene nthĩ kwĩsũvĩana na mbũsĩ ĩvindanĩ ya mbua nĩ mũkwatanĩthya wa ene nthĩ na ovisi wa mũtongoi wa aka kaũntĩ ya Makueni, kĩlĩonĩ mbunge kya Mbooni, Pius Mwangangi, ĩvindanĩ yĩla weethĩwa aitambũka ndũanĩ syĩ kĩvathũkany'o Mbooni kũsyaĩĩsya mĩlati ya Mwaitũ. Titus Makau ena maũvoo. Oyu kũendee na kũkũsĩwa mbua mbingĩ, kaũntĩ ya Makueni nĩ ĩmwe ya kaũntĩ ila ikũnĩkĩte mũno, vala mbũsĩ sya weũnĩ iendee na kwĩthĩwa syĩ mũisyo mũnene, o vala maũndũ ma ũkui maendee na kũtambaĩka kumana na mbũsĩ kwĩthĩwa syĩ mbusũu kĩw'ũ. Isio sya iĩmanĩ o nasyo inatiĩlwa ĩtina, vala ngũka iendee na kũtuũũka kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o, na vala ũtukũ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ syana ilĩ syatiwa nĩ thayũ ĩtina wa kũtumbwa nĩ ũkũta wa nyũmba ũtũinĩ wa Kĩtende kĩvalonĩ kya Kĩkoko sub-kaũntĩnĩ ya Kaiti. Maũndũ ma ũkui maitambaĩka Mbooni lelũnĩ wa kuma Kĩkĩma kũthi Ũtangwa, ĩtina wa ngũka kũtuũũka na kũlinda lelũ, o vala sukulu wa Woyanĩ nakyo kĩsomo kyeethĩwa kĩitambaĩka kumana na ngũka kũtumbũka mũvaka kũlinda mĩomo ya ilasi. Pius Mwangangi, na ũla nĩ mũkwatanĩthya wa ene nthĩ na ovisi wa Rose Mũseo kĩlĩo mbungenĩ kya Mbooni, nĩwamenda ene nthĩ kwĩsũvĩana na mbũsĩ syĩ kĩw'ũ o ũndũ ũmwe na kũsyaĩĩsya syana syoo iikalike mbũsĩnĩ. Nĩmwĩsĩ tĩ ĩvinda ya mbua. Nĩnoonie mũtumĩa ekuĩtwe nĩ kĩw'ũ kĩ kingĩ. Eikĩa kũkoma nza nũndũ mũka nĩ mũkalĩ, amũkũlasya wakomaa va. Kũu nĩ Ngai wamũemeu o ĩvinda ĩseo, na ethwa nĩwatwaiwe, nĩwatwaiwe. Nĩ kana wesĩthĩa mũndũũme o ndakalisike maisha make. Nĩ mavua mwaitũ. Yu kũtw'ĩka ndũlea ũvika mũsyĩ wene mũsyĩ vaya, na mũtumĩa ũsu esaa kwasya thayũ. Nũndũ wa kĩndũ kĩnini, nũndũ wa ũkĩa mũka, nĩ iveti, kweni polepole. Endeni polepole. Na mũemeu ndũkamũlasimĩthye alĩ ese ũlika kĩndũnĩ. Nũndũ anesa ũtiwa nĩ thayũ, na maisha ma kĩveti kĩu tiwa maendeete. Kĩla kĩkĩkaa nĩ syana, nĩmũkwatya vaa kĩsaũ, nĩvanĩthĩiwe kana kathi ũthasya indo, kalivu na ũsĩ. Na kana ku kũvika ona ũmũnthĩ, no kaendee no mantha. Nĩkakuwe kĩ, nĩtũkũlya kũu kwĩ mbũsĩ mwapoiti, we mwene na kana kĩkatũma kũla kwĩ syĩndũ isu sya mũthemba ũsu. Nĩ ripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kaũntĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Nĩ mũvea Titus, naku we mũsyaĩĩsya nĩtwenda kwĩw'a ũtao waku kwa Akenya ala angĩ kavindanĩ kaa mbua ĩendee na kua na kwĩna kĩw'ũ kingĩ. Tũisonga na mbee nĩ kana nzama yĩ mwanya mbungenĩ ya katĩ ya aki na maũndũ ma mĩao, JLAC, nĩyambĩĩsye syĩkalo syĩ mwanya sya kwosany'a mawoni ma ene nthĩ nzikayonĩ sya kũseũvya mĩao kwa ĩsyĩtwa Public Participation Act, ĩla ĩkwĩkĩwa, kana ĩkwĩkĩwa mĩsinginĩ nzaũ ya ũndũ syĩkalo sya kwosany'a mawoni ma ene nthĩ kũkonĩa mĩtalatala kĩvathũkany'o ĩkatwaĩĩaw'a. Aineena kavindanĩ kala watongoesya syĩkalo sya kumya mawoni ma ene nthĩ mbunge, mũmbunge wa Kibwezi West, kaũntĩ ya Makueni, na ĩngĩ mũnini wa mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ ya JLAC, Mwengi Mutuse, nĩwaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ kana mawoni ala manengane ĩsesonĩ yĩu yĩla yatwaĩĩw'e kĩsionĩ kya Green Park mũsyĩnĩ wa Wote nĩmeũnengwa ũito ũneenany'anĩ wa kũseũvw'a kwa mĩao ĩsu. Mũlei Mũlinge nũkũelesya. Kavindanĩ ka syĩkalo ii vala Mwengi Mutuse ũmbola mawoni ma ene nthĩ kũkonya syĩkalo sya public participation nĩmeũnengwa ũthei wa mbee kwĩkĩanĩ mĩsingi kwa mĩao ĩsu ĩmbi ya public participation. Mbee wa kwambĩĩsya kũthũkũmĩthw'a o ta ũndũ mwĩao wa kũmaĩva atumĩa ma ndũa kwĩthĩwa ũyambĩĩsya kũthũkũmĩthw'a mwakanĩ twathi wa ilovia. Tukiweka structures zile za kusaidia kufanya public participation za national government, za county government, na vile tulielezwa na county attorney, intergovernmental relations, intergovernmental collaboration ya national and county government. Wazee wa vijiji wanafanya kazi nyingi katika nchi ya Kenya. Na nyinyi wenyewe mnakumbuka kwamba my first assignment wakati nilienda bungeni ilikuwa ni kuleta mswada na baadaye nikaleta mabadiliko ya sheria, the National Government Coordination Act, ndio tuweke kazi ya mzee wa kijiji katika sheria ya Kenya. Habari njema ni kwamba rais mwenyewe ametangaza kwamba kuanzia mwezi wa 7 mwaka huu, wazee wa vijiji wote katika nchi ya Kenya wataanza kupata stipend, ndio iwasaidie kufanya kazi. Kũte na mũsoda ũũ, Mutuse ayumbũla nĩmethĩwa maithakya mũsoda wa aĩmi ma malĩu kĩvathũkany'o ĩlembetanĩ ya Ũkamba ta ndengũ, maembe, masungwa na ivulany'o kũkwatwa mbau kĩlovia nĩ silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũĩmi. Na wananchi wamekuwa wakiuliza kila wakati we operationalize a court in Nzaui so that watu wa Nzaui waache kuja Wote ama kwenda Kilungu ama kupelekwa Makindu. Nataka niwatangazie sasa tumeweka pesa katika bajeti ya Kenya, 30 million Kenya shillings. 30 million Kenya shillings I ensured imewekwa kwa bajeti. In the next 2, 3 weeks, supplementary budget ikipita, tujenge koti mpya pale Nzaui. Koti ni ya kuleta access to justice. Ũtee na kĩĩ, Mutuse wĩmbũla kĩmanza kya silingi milioni 30 nĩkĩtengetwe kwaka koti nzaũ kĩsionĩ kya Matiliku, sub-kauntinĩ ya Nzaũĩ, kauntinĩ ĩĩ ya Makueni. Wale wananchi ambao katika nchi ya Kenya wanalima kahawa wanasaidiwa na serikali. Wale wananchi katika nchi ya Kenya wanalima miwa wanasaidiwa na serikali. Wale wananchi katika nchi ya Kenya ambao wanalima majani chai wanasaidiwa na serikali. Wale wananchi ambao wanalima miraa huko Meru na kwingineko wanasaidiwa na serikali. Hivyo hivyo, wananchi wa Makueni wanalima machungwa. Wananchi wa Makueni wanalima maembe. Wananchi wa Makueni wanalima cowpeas, si ndio, nzuu na ndengu na hizo vitu zote. Na pia sisi tuko na haki ya kusaidiwa na serikali katika ukulima wetu. Na nimeuliza na nitapeleka sheria katika bunge kwamba hizi mimea zetu pia zipewe pesa, kwa sababu ukisema coffee is a cash crop, kilo 1 ya kahawa ni shilingi 100, kilo 1 ya ndengu ni shilingi 150, which is more cash crop than the other. Mũtongoi TV kuma Wote kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, twenda kwĩw'a ũtao waku kwa Akenya ala angĩ ĩvindanĩ yĩĩ mbua ĩendee na kua kwa wingĩ na mbũsĩ syĩ na kĩw'ũ o ũndũ ũmwe na malelũ amwe. Mũthama Mũnyũki kwĩsĩla Facebook easya andũ mekale vaasa na mbũsĩ. Mary Mũtukũ nake akasya mũndũ nĩ ekale vala ũĩ na ethĩwa e vakuvĩ na ũsĩ nĩethĩwe e metho. Philip Mũlili wa Kalawani nake akasya vala mbua yaũkwatĩa ĩvithe vo na ndũkalike ũsĩnĩ wĩ kĩw'ũ. We naku ũtao waku nĩ wĩva? Tũtũmĩe kwa 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mũkũmũkanĩlye, na nĩngũkunĩkĩla mawoni maku tũimũnũkĩlĩlya vilingi wa maũvoo. Ndũkathi vaasa, tũsyokethetye na maũvoo mbeange. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawaa namo. Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kĩmanyĩthya kya vata, kĩmanyĩthya kya vata. Pastor Daniel John wa kanisa wa Word of God Chapel, kana WOG, na ũla wĩthĩawa kĩsionĩ kya 240 Katoloni, mũsyĩnĩ wa Masakũ, yu emamanyĩthya athaithi ma kanisa ũũ kana kwambĩĩa mwei wa kana mwakanĩ ũyũ, makethĩa maithaithĩa kĩsionĩ kya Kathemboni, kĩla kĩ lelũnĩ wa Machakos University, vakuvĩ na kwa Ben wa Kanzũ. O ta ũu, Pastor Daniel John emamanyĩthya athaithi onthe vamwe na ene nthĩ kana nĩkwĩthĩawa na mboya sya kyumwanĩ, vala Wakatatũ kwĩthĩawa na mboya sya ĩmwe kwa ĩmwe na Pastor Daniel John, Wakana kwĩthĩawa na mboya sya ũvosyo na ũthasyo, Wakyumwa kwĩthĩawa na ũthaithi ũla wambĩĩaa saa 4 nginya saa 7 sya mũthenya, na kwambĩĩa saa 8 sya mũthenya o Wakyumwa kwĩthĩwa na mboya sya ũvosyo na ũthasyo. Wenda kũmanya mũno mbeange, neenany'a na Pastor Daniel John kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ ya simũ, 0718240059, 0718240059. Ĩsu nĩ 0718240059. Mũthya wa kĩmanyĩthya kĩu kya vata. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 23 mwei wa katatũ Ĩkabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeanĩa na ATM ya Equity stage ya kũthi Ilovi. Wa kelĩ matukũ 24 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. Wa katatũ matukũ 25 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. Wa kana matukũ 26 twĩ Kitui Redcam Mall ĩtina wa Intel Bookshop Kunda Kĩndũ stage ya Probox ya Mbitini. Wa katano matukũ 27 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Automat Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 28 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masaku, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Ũĩmi wa matukũ aa ũvĩndũkĩte ũkatw'ĩka wa kĩlovia. Ĩla wĩũvanda kĩndũ, vamwe na kũmanya soko yaku nĩ ĩva, nĩwaĩle kwamba kũmanya wĩthi kũtea ũ. Kwambĩĩa kũmantha mbeũ, kũvika mboleanĩ, ũkaamantha kĩw'ũ kya ũnyithya. Ĩvange ngewanĩ ya ndawa. Mũmea ĩvinda yĩla yaĩlĩte, kũna ndawa ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Ũĩmi wenda masavu. Na avocado ĩno si survive na mbua ĩĩ kana nũng'ithasya? Most of the time, ko nding'ithasya mũnango. Nĩnĩũngamĩtye o mũũnda nesa ũkesĩla kĩw'ũ vau ngenda. Wakũna masavu ũĩthye ngũkũ kana mbũi na ng'ombe, ũyĩthĩa o navo veenda ũtũĩka. Wĩ na incubator na wĩsĩ kwalĩkya, waĩle kwalĩkya kaswii nĩko ke vaita, ĩtumbĩ yĩi vaita. Nũndũ wa lĩu, lĩu nũvandie mũno. Syasya ũasa wa ng'ombe mũongo. Ĩĩ. Tũwasisye teno. Ĩĩ, ĩno nĩ nũme tyo? Ĩno nĩ nũme. Ĩĩ. Wavĩsya mũongo wayo, nĩ mũasa. Ĩĩ. Aya, nĩ ndũlu. Na yu we mũĩmi, ĩvange nesa kũĩma. Ndũkese kũkwatwa nĩ nzaa, kana ũkose mbesa. Kwĩthĩwa ũĩmĩte twĩndũ tũini, no kĩthe kĩ kĩmwe katĩ wa challenge kĩla kĩtonya ũtuma mũĩmi atakwata soko nzeo. Wasya wa Mũĩmi, kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2 sya mawĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nĩ wĩkwatyo wakwa kana watinda nesa, nĩ na ũkethĩana na ũthokya nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ. Nyie nĩtwa Rockefeller Mũtũa, wĩ na ĩvinda mbĩte kuzo. Twambĩlĩlye na mathaũ ma KPL, vala lingi ya KPL yĩendeeie na ũthaũkwa weekend ĩĩ nthelu, vala imwana sya Gor Mahia syendee na kwaamya mwanya katĩkatĩ wasyo na imwana sya FC Leopards. Mwandĩki witũ Joseph Kĩilũ nũtũmbanĩsye livoti ĩsu kwa ũliku. Shabana ĩtina wa ũvuta coach woo nĩmasomethiw'e wikendi ũno nĩ Kogalo ĩtina wa ũkimwa mbao 2 kwa mbao 1 kĩwanzanĩ kya Nyayo Stadium. Man marking. I like to call it police marking. And nice lob here, it's in the net by the captain of the side, Alfred Onyango. Gets onto the ball that has been Coach mũnene wa Kogalo, Charles Kwabla, nĩwaeleisye kana timu wake kwa oyu nĩwĩyũmbanĩtye kũthaũka kĩla ĩthaũ na ũkwata ũsindi. I think our boys have processed a lot of things very well. We are very confident how they play tactically, very, very smart. They are getting better and better and better. And when an opponent comes with any style of play, anything, we are able to manage it. That is very, very good of a good team. Of course, you don't expect the opponent to just, you know, take it easy on us. They were coming at us. But what is important, what we cope very, very well, very, very well with any pressure that comes from the opponent. They've done very well, and we are very, very pleased with how they've played today's match and won it. Mathaũ ala angĩ makinywe nĩ kana AFC Leopards manatandĩkie Tusker mbao 1 kwa vathei, Nairobi United yakinyangwa nĩ mwanya sya Ulinzi Stars mbao 2 kwa mbao 1, Kariobangi Sharks matandĩkwa nĩ Posta Rangers mbao 2 kwa mbao 1, Murang'a Seals ya quadre mbao 1 kwa mbao 1, na Mathare United, Kakamega Homeboys ma quadre mbao 1 kwa mbao 1 na Bandari. Oyu, Kogalo nĩmo matongoetye mena pointi 56, makatĩwa nĩ AFC Leopards pointi 49. Ngiripoti ya Mũtongoi mathaũnĩ nĩtawa Joseph Kĩilũ.